Эдьиийбит доҕотторо, бииргэ үлэлээн ааспыт коллегалара бүгүн эһиэхэ бу биһиги эдьиийбит Хоброва Марфа Ивановна кинигэтин үлэлэһэммит бэчээттэтэн күн бүгүн баһасыарда 9 чааска тиийэммит бэчээт буруолуу сылдьары ыллыбыт. Оттон бары билэргит курдук, Марфа Ивановна Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация норуотун үөрэҕиттэн туйгуна, норуоттар икки ардыларынааҕы Дети Азия стипендиата, учууталлар учууталлара, анал бэлиэлээх, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо, историк, краевед, лектор, хоһоонньут, журналист быһыытынан биһиги кинини киэҥник уже арыйан көрдөрөрдүү бу кинигэни бэлэмнээтибит. Кини билэрбит курдук Уус Алдаҥҥа 42 сыл устатын тухары үөрэх эйгэтигэр үлэлээн, бэйэтин эмиэ улууска, республикаҕа улаханнык биллэрбит үлэһит киһи быһыытынан биһи билинэбит. Онуттан Жирков аатынан Дүпсүн орто оскуолатыгар кыраайы үөрэтэр түмэлигэр эмиэ сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитин бары эмиэ билэбит. Ол курдук биһи бу кинигэбит буоллаҕына барыта кини бэйэтэ бэлэмнээбит материалларынан түмүллэн оҥоһулунна диэххэ. Онон буоллаҕына бу кинигэбит автора Марфа Ивановна Хобулова Талбаана сөбүлээн диэн буолар. Талбаана сөбүлээн диэн кини бэйэтэ псевдоним ылыммыта. Бу псевдоним сөбүлээн диэн буоллаҕына биһиги ийэбитинэн төрүттэрбитигэр сөбүлээн диэн ааттаах эмиэ биир историяҕа киирбит курдук киһи баар олорон ааспыт диэн үһүйээҥҥэ кэпсииллэр, ийэбит кэпсээнинэн. Онон манна кинигэни арыйан көрдөхпүтүнэ онно ийэбит суруйбут кыра быһаарыыта баар, уонна сөбүлээн диэн псевдонимы ылбыта онно арыллан көстүөҕэ. Онтон Талбаана диэн буоллаҕына эмиэ бэйэтэ сөбүлээн бу Талбаана диэн сахалыы аат киниэхэ сүрдээҕин барсар дии саныыбыт. Бу хоһуун, үлэһит, киһиэхэ анаммыт Талбаана диэн аат эбит. Онон бүгүҥҥү кинигэ буоллаҕына олох дьол, айана үтүө түмүктээх диэн бу кини бэйэтэ суруйбут наһаа үчүгэй хоһооннордоох. Ол хоһоонноруттан биир бастакынан ити олох туһунан хоһоон буолар сөп. Онуттан бу биһи аймахтар сүбэлэһэн бараммыт аатын ким диэн ааттыыбытый диэммит эмиэ улахан толкуйга түһэ сылдьыбыппыт. Онон буоллаҕыттан бу бу именно бу айымньытыттан, бу хоһоонуттан быһа тардаммыт бу кинигэҕэ барсыыны дуу диэн олох дьол, айылҕа үтүө түмүктээх диэн түмүккэ кэлэммит кинигэбит аата оннук буолла. Кинигэбит ол сүрдээх халыҥ, историческай оҕус барыта өксө историческай даннайдардаах, элбэх хаартыскалардаах, бэйэтэ алтыспыт дьоннорун туһунан сүрдээх үчүгэйдик ис хоһоонноохтук суруйбут. Ону таһынан биэһин тахха презентациялаах. Ол презентацияларын барытын манна биһиги киллэрбэппит, киллэрбэппит гынан баран QR аныгылыы QR кодунан киллэрдибит. Онон хас биирдии ааҕааччы бэйэтэ телефонугар сканерынан туруоран баран таах бүгүҥҥү сүүстэн тахалыы слайдалаах презентациялары арыйан көрүөн сөп. Кинигэбит буоллаҕына сэттэ түһүмэхтэн турар. Ол курдук бастакы түһүмэҕэ арыллан көстөр кини бэйэтин туһунан, бэйэтин үлэтин, хамнаһын, бэйэтин суруйууларын туһунан биллэрдибит. Онуттан бэйэтигэр ананар буоларын быһыытынан биһиги эмиэ бииргэ төрөөбүттэрэ бэйэбит ахтыыларбытын киллэртээтибит. Ону таһынан кини манна бастакы хомуурунньуга «Сырдык санаам, истиҥ иэйиим» диэн Валерий Дмитриевичтаах көмөлөһөннөр Национальнай библиотекаҕа электроннай варианынан киирбитэ. Уолун буолат киһи барыта электроннай варианы аахпат диэн бу кинигэҕэ олоччу кинилэр хайдах киллэрбиттэрин курдук киллэрдибит. Ону таһынан онтон ордук бэйэтэ отучча хоһоонун эмиэ иккис хомуурунньук быһыытынан буланна киирдэ. Онон бастакы түһүмэххэ барыта кини бэйэтэ кинигэ үлэтин курдук арыллан көстүөҕэ. Так, иккис түһүмэххэ буоллаҕына киниттэн саһын тухары Дүпсүн орто оскуолатыгар үөрэммитэ Айахай үчүгэй кылаастар эбиттэр, бары тутуһуннарынан бу кырдьа саастарга диэри барытыгар көрсөннөр, бырайыктаһаннар, онно кини тэрийээччи быһыытынан сылдьар, куруук сценарий суруйар эбит. Ол сценарийдарын табаарыстарыгар суруйбут истиҥ иһирэх тыллардаах, үчүгэй баай тыллардаах. эҕэрдэлэрэ барыта түмүллэһэр дьыллар эбит, ону хайда эрэ баҕар түмүллэн ханна эрэ сыстыахтара дуу диэн санаан баҕар уһуйбута буолуо, муспута буолуо диэн эмиэ барытын манна биһиги барытын түмэн киллэрдибит. Онуттан студенческай диэн эмиэ биир саамай өйдөнөр киһи бэйэтин хаамай эмиэ биир олоҕор үчүгэй кэрчик буолар. Онон то студеннаабыт сылларын туһунан эмиэ сүрдээҕин студент бииргэ үөрэммит табаарыстарын көрсүһэ, ол иһин буоллаҕына манна эмиэ киирдилэр, онтон баарынан хаартыскаларын киллэрэ сатаатыбыт. Үһүс түһүмэххэ Так, онтон дальше бу иккис түһүмэххэ өссө билим курдук уһуннук үлэлээбитэ, ол онно алтыспыт одноклассниктара да буоллун, үөлээннээхтэрэ да буоллун барыта кинилэр ахтыылара эҥин барыта хомуллан киирдилэр. Онно сүрдээх элбэх элбэх эмиэ хаартыскалара итиннэ киирдилэр. Үһүс түһүмэххэ именно бу кыраайы үөрэтэр түмэл халайааччыта буоларын быһыытынан онно сүрдээх элбэх историческай даннайдаах ыстатыйа бөҕөтүн суруйбут эбит. Ол статьялар буоллаҕына барытын маннык талан көрө сатаан именно анныгар бэйэтэ бу суруйбут Хобров Марфа Ивановна диэн анныгар суруктаах элбэх паай статьялардаах, онон бэйэтэ арыйан айан таһаарбыт статьяларын эмиэ хайаан даҕаны сурукка-бичиккэ тиһиэххэ, баҕар наадалаах дьоннорго, оҕолоругар, сиэннэригэр билиҥҥи үйэҕэ доклад суруйаллар, иҥнэллэр, онно наада буолуо диэммит эмиэ киллэртээтибит. Кини буоллаҕыттан төрөөбүт дойдутун, Дүпсээтин, Остуойкатын, Дүөндүтүн сүрдээҕин ытыгылыыр, сүрдээҕин сөбүлүүр, кини устуоруйатын, кини тугун аһыллахай сүдүгэрэппит, барытын диэн курдук дии. Ол иһин буолан бу манна Остуойка хайдах тэриллибититтэн саҕалаан араас эмиэ урукку олохторго олорон ааспыт дьоннор дьоннор туһунан сүрдээх элбэҕи суруйбут. Дүпсүнүн оскуолатын туһунан, Троицкай таҥаратын дьиэтэ, Аҕа дойду сэриитигэр эмиэ кыттыбыт буойуттар тустарынан сүрдээх ынырык элбэх ыстатыйалары барытын дьэ манна кини түмпүт, барытын суруйбут эбит сөп. Ол ону биһиги барытын манна тистибит. Так, бэһис түһүмэххэ буоллаҕына, это биир саамай историк киһи быһыытынан үөрэппит, үлэлэспит, хаһыспыт материалынан буолар бу Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр олоҕун үөрэтиитэ буолар. Онно эмиэ сүрдээх элбэх эмиэ статьялары, дакылааттары суруйтаабытын эмиэ манна түмэммит киллэрэ сатаатыбыт сөп. Ону таһынан алтыс түһүмэхпитигэр кини эмиэ элбэх баайы киһини кытта историк киһи быһыытынан, этнограф киһи быһыытынан элбэхтэ алтыспыт, кэпсэппит, убаастыыр, истиҥник саныыр дьонугар сүрдээх эмиэ истиҥ ис хоһоонноох ыстатыйалары суруйтуур эбит. Бу баларын булан үксүн оттон Мүрү саһаххытыгар, Кыым хаһыакка иһин ыталаан элбэх баайы статьялары эмиэ эбит. Ол иһин буоллаҕына бу манна эмиэ элбэх баайы убастыыр, ытыктыыр дьоннорун туһунан суруйбутун эмиэ хайаан даҕаны киллэриэххэ, тоҕо манна мээнэ ытыаҕай диэн ол флешкаҕа дуу, ноутбукка дуу киирэн сытан хааллаҕына ким да арыйан көрбөт. Онон эмиэ норуот норуокка эмиэ ааҕыллар кинигэ УДК, ВВК диэн эмиэ биһиги туох ыллыбыт. Уонна цифровой туһунан эмиэ бу көрдүү олороллор. Цифровойунан биһиги бүтүннүүтүн тарҕатыахпытын сөп. Онон биһиэхэ договор түһэрсэн баһаҕас ыытар диэннэр. Так, ону таһынан эппитим курдук ити сүрдээх элбэх презентациялардаах. Ол презентацияларын барытын манна эмиэ киллэрэ сатаатыбыт. Так, манна улахан түшү баар биһиги бары билиҥҥи үйэҕэ киһи барыта телефонунан туһанар батта ойуулары буоланы кыттардыгыт бүтүннүү да бу слайд ылынан кэлэр. Аһаа элбэх сүүстэн таххалыы слайдалаах презентациялары оҥордубут. Уонна быһыгар кырдьык кини оҥорбутун курдук туоһулуур курдук оҥордо Марфа Ивановна Козлова. Сөбүлээн көрбүккүтүгэр махталларын, иһин диэки дьэ бүтүннүүтүн суруйар. Ону таһынан буоллаҕына кини дьикти баайдык эмиэ хайыыр эбит. Маны онтон көрөҥҥүт букватын көннөрөөрүн, маны салгыы ол статьяттан ылабыт маны туруораарын диэн. Ол аата как будто кини бу суруйбут туох баар үлэтин бүтүннүүтүн ким эрэ түмүөҕэ, киллэриэҕэ дуу диэн санаан хаалларбыт быһыылаах дуу диэн ити үлэтин барытын чэ бу манна киллэрдибит. 515 страница буолла. Онон бу балайда тугу буйбута барыта сурукка бичиккэ тиһиллибитэ киирэ сатаата диэн уонна онтон атын өссө ханныахпытый туох баар үлэтин бүтүннүү маннык киллэрдибит диэн сөп онуттан Матвей туох диэн. Бүгүн оттон кэлбит дьоннор барытын, конечно, кыайан ылбаккыт, тоҕо диэтэххэ барыта туох диэбит курдук ахтыы биэрбит дьоннорбутугар, оскуолатыгар национальный библиотекаҕа үс кинигэни биэрдибит. Ону таһынан буоллаҕына оскуолаларбытыгар, библиотекаларбытыгар биэриэхпит уонна ахтыы биэрбит дьоннорбутугар 4 экземпляры олох барыта испииһэктэн барыта таҕыста диэн. Сэр, онон көрүөхпүт, ааҕыахпыт, уонна ырытыахпыт, бэйэҕит эмиэ ис туоххутун ханыаххыт буоллаа дии. Онон билигин Марфа Ивановна Хокова Талбааны сөбүлээн туһунан бэйэҕит эмиэ исти-биһирэх тылларгытын этиэхпит диэн биһиги эмиэ эрэнэбит, онон истиэхпит буоллаа дии. Ити курдук кылгастык билиһиннэрдэххэ.